Vamos então continuar nossa série de mensagens sobre o deserto. Dann machen wir weiter mit unserer Predigtreihe über die Wüste. E vamos de novo uma passagem bíblica bem conhecida, Gehen wir wieder zu einer ganz bekannten Bibelstelle, que é quando Deus envia ao povo de Israel o maná, als Gott dem Volk Israel das Manna gab, pão do céu. das Brot des Himmels. Lembra quando Jesus disse que eu sou o pão da vida? Erinnert ihr euch dran, als Jesus gesagt hat, ich bin das Brot des Lebens? Pois é, por que ele disse isso? Und warum hat er das gesagt? Porque Jesus, assim como o maná, ele foi enviado pelo próprio Deus. So wie das Manna wurde Jesus geschickt von Gott selbst. Não foi um padeiro que fez. War nicht ein Bäcker, der das gemacht hat. Não foi uma dessas irmãs tão habilidosas na cozinha que fez o pão lá no forno. War nicht eine von diesen Schwestern, die so gut ist in der Küche, die das gemacht hat, wie sie Kuchen macht. E esse pão que vem do céu, Und dieses Brot, das vom Himmel kommt, se é o maná ou se é o próprio Jesus, entweder Manna oder Jesus selbst, ele satisfaz. stillt den Hunger. Ele é suficiente. Ist genügend. E nós vamos ver aqui que a suficiência de Deus é comprovada no dia a dia. Und wir sehen, dass Jesus wird bewiesen im Alltag. Vamos ver aqui Êxodo capítulo 16, Schauen wir hier in 2. Mose 16, a partir do versículo 3. ab dem Vers 3. Disseram-lhe os israelitas: quem dera a mão do Senhor nos tivesse matado no Egito. Lá nos sentávamos ao redor das panelas de carne e comíamos pão à vontade. Mas vocês nos trouxeram a este deserto para fazer morrer de fome toda esta multidão. Disse, porém, o Senhor a Moisés: eu lhes farei chover pão do céu. O povo sairá e recolherá diariamente a porção necessária para aquele dia. Com isso os porei à prova para ver se seguem ou não minhas instruções. No sexto dia trarão para ser preparado o dobro do que recolhem nos outros dias. Assim Moisés e Arão disseram a todos os israelitas: ao entardecer, vocês saberão que foi o Senhor que nos tirou do Egito. E amanhã cedo verão a glória do Senhor, porque o Senhor ouviu a queixa de vocês contra ele. Quem somos nós para que vocês reclamem a nós? Sie stöhnten, ach, hätte der Herr uns doch in Ägypten sterben lassen. Dort hatten wir wenigstens Fleisch zu essen und genug Brot, um satt zu werden. Ihr habt uns doch nur in diese Wüste gebracht, damit wir alle verhungern. Da sprach der Herr zu Mose: Du wirst sehen, ich lasse Brot vom Himmel für euch regnen. Die Israeliten sollen morgens losgehen und so viel einsammeln, wie sie für den Tag brauchen, mehr nicht. Denn ich will sie auf die Probe stellen und herausfinden, ob sie mir gehorchen. Aber am 6. Tag sollen sie doppelt so viel einsammeln wie sonst, um es für sich auch zuzubereiten. Darauf sagte Mose und Aaron zu den Israeliten: Heute Abend werdet ihr erfahren, dass der Herr es war, der euch aus Ägypten herausgeführt hat. Und morgen früh werdet ihr mit eigenen Augen seine Herrlichkeit sehen. Er hat eure Vorwürfe gehört, denn wer sind wir schon, dass ihr euch über uns beschwert? Damit lehnt ihr euch nicht gegen uns auf, sondern gegen den Herrn. O padrão se repete. Und hier wiederholt sich was. O povo de Israel tinha tudo. Das Volk Israel hatte alles. Pode até parecer que eles não tinham tudo, Und es kann auch den Anschein haben, dass sie nicht alles hatten, mas eles tinham Deus. aber sie hatten Gott. A nuvem de Deus estava lá. Und die Wolke Gottes war dort. A coluna de fogo estava lá. Und die Feuersäule war dort. Os milagres de Deus estavam Und die lá. Wunder Gottes waren dort. Mas aí aquela mentalidade de escravo faz a boca falar. Aber dann lässt diese Sklavenmentalität den Mund reden. Ah, seria melhor a gente estar no Egito. Aber wie gut wäre es, wenn wir in Ägypten wären. Lá tinha carne. Dort gab es O Fleisch. que a gente vai fazer nesse deserto? Und was machen wir hier in dieser Wüste? Foi para isso que Deus nos trouxe? Hat Gott uns dafür hergebracht. De novo reclamando, reclamando e reclamando. Und wieder klagen sie und klagen und klagen. Sabe, Deus nos faz passar pelo deserto. Und wisst ihr, Gott lässt uns durch die Wüsten gehen. Na semana passada eu preguei que Deus faz isso para nos testar. Und letzte Woche habe ich davon gepredigt, dass Gott es tut, um uns zu Não prüfen. para demonstrar quem Ele é, Nicht um zu zeigen, wer er ist, mas para demonstrar quem você é. aber um zu zeigen, wer du bist. É na hora do teste que você mostra quem você Und é. in der Prüfungszeit, da zeigst du, wer du bist. Você é alguém que é grato pelo que Deus te deu ou alguém que reclama do que Deus te deu? Bist du jemand, der dankbar ist dafür, was Gott dir gegeben hat, oder bist du jemand, der über alles klagt? Você é daquele que diz, ok, Deus me deu pão hoje.
Bist du der sagt, ah ja, Gott hat mir heute Brot gegeben. Que bom que eu tenho pão. Wie gut, dass ich Brot habe. Glória a Deus que eu tenho pão. Ja, Gott sei alle Ehre dafür, dass ich Ou Brot você é habe. daquele que reclama com Deus, Deus, cadê a manteiga no pão aqui? Oder bist du der sagt, ah, aber Gott, wo ist denn das Brot auf der, die Butter auf dem Brot? Serviço mal feito, Deus, hein? Das ist so ein halblebig. Quem é você? Wer bist du? Você é grato ou você reclama? Bist du dankbar oder klagst O du? povo de Israel reclamava. Und das Volk Israel hat geklagt. Reclamou de um nível tão absurdo Und sie haben auf so einem absurden Niveau geklagt. que eles preferiam morrer lá no Egito do que supostamente morrer no deserto. Sie wären lieber in Ägypten gestorben, als gesegnet in der Wüste. Preferiam voltar para a vida de escravo que eles tinham antes do que serem livres e com Deus no deserto. Und sie wären lieber als Sklaven dort gestorben, als frei mit Gott in der Wüste. E foram reclamar com Moisés. Und sie haben bei Mose haben sie geklagt, Porque não tinham coragem de encarar Deus. weil sie nicht den Mut hatten, direkt zu Gott zu gehen. Isso é normal, né? Nas nossas famílias as pessoas não vão reclamar com Deus, né? Und das ist normal. Auch bei uns ist es oft so, dass man nicht direkt zu Gott geht. Reclama com o pai, Man beklagt sich beim com a Vater mãe, oder bei der Mutter com o marido, oder bei dem Ehemann com a esposa, oder Ehefrau, mas não vai direto para Deus. aber geht nicht direkt zu Gott. E Moisés disse, mas quem somos nós para vocês virem reclamar para nós? Und Mose hat gesagt, aber wer sind wir? Warum kommt ihr zu uns und klagt? Eu e Arão somos feitos de carne. Wir, ich und Aaron, wir sind aus Fleisch. Vocês estão reclamando com a pessoa errada. Ihr beklagt euch bei den Falschen. Vocês estão batendo na porta do departamento errado. Und ihr klopft an der falschen Tür. O negócio é mais em cima. Das ist die falsche Abteilung. Es geht, ihr müsst da in eine höhere Abteilung gehen. Vocês têm que ir para o andar de cima reclamar. Ihr müsst in den höheren Stock gehen, um euch zu beklagen. Mas Deus tinha tanta misericórdia de Israel. Aber Gott hatte so viel Erbarmen mit Sabia Israel. que eles não estavam preparados. Er wusste, dass sie nicht É vorbereitet waren. como você tirar alguém das drogas. No outro dia ele não sabe o que é viver sem drogas. Wie wenn du jemanden aus der Drogenwelt herausnimmst, am nächsten Tag weiß er noch nicht, wie es geht, ohne Drogen zu Tudo que leben. essa pessoa conhece é escravidão. Und alles, was diese Person kennt, ist Sklaverei. Então, se fora da escravidão está passando algum aperto, Also wenn sie außerhalb der Sklaverei ist und durch einen Engpass o geht, que ela pensa? É melhor voltar para a escravidão. was denkt sie dann? Es ist besser, in die Sklaverei zurückzugehen. Esse Deus talvez não tenha coisa melhor para mim. Und vielleicht hat dieser Gott gar nichts Besseres für mich. E eles reclamavam. Und sie haben geklagt. E a gente é bom nisso, né? Und wir sind gut da drin. Gell? Somos tão bons nisso em reclamar. Wir sind so gut im Klagen. Mas Deus foi tão misericordioso. Aber Gott hatte so viel Erbarmen. Sabia que eles não estavam preparados. Er wusste, dass sie nicht vorbereitet E waren. prometeu, Und er hat versprochen, vai chover pão do céu. es wird Brot vom Himmel regnen. Mas ele deu instruções muito claras. Aber er hat ganz klare Vorschriften gegeben. Só peguem o suficiente para cada família. Nehmt nur das Notwendige für jede E Familie. não peguem no sábado. Und sündigt nicht am Peguem Sabbat. somente até sexta-feira. Also nehmt am Sabbat nichts, sondern nur bis Na Freitag. sexta-feira vocês pegam o dobro. Und freitags nehmt ihr doppelt so viel. E então vai ter suficiente para o sábado. Und dann werdet ihr auch für den Samstag, für den Sabbat genügend haben. E Deus é o Deus que promete e ele cumpre. Und Gott ist ein Gott, er verspricht und er erfüllt. Tem gente que parece que não tem o menor interesse em conhecer Deus, porque no dia que ela conhece Deus, ela vai ver que Deus é real e ele cumpre suas promessas. Und manche scheinen, dass sie gar kein Interesse daran haben, Gott kennenzulernen. Denn wenn sie Gott kennenlernen, dann sehen sie, Gott verspricht und er erfüllt. Só que essa fidelidade de Deus muitas vezes dá medo pra gente. Aber diese Treue Gottes, die bringt uns oft Angst. Mas olha o que Deus faz. Aber schaut, was Gott tut. Versículo 13 In Vers 13 e 14. und 14. No final da tarde apareceram codornizes que cobriram o lugar onde estavam acampados. Ao amanhecer havia uma camada de orvalho ao redor do acampamento. Depois que o orvalho secou, flocos finos semelhantes à geada estavam sobre a superfície do deserto. Am selben Abend zogen Schwärme von Wachteln heran und ließen sich überall im Lager nieder. Und am nächsten Morgen lag Tau rings um das Lager. Als er verdunstet war, blieben auf dem Wüstenboden feine Körner zurück, die aussahen wie Reis. Uau, Deus começou a fazer mesmo. Also Gott hat wirklich begonnen, das zu tun. Começou a vir aquele orvalho. Da kam dieser Tau E tinha codornas caídas no chão. und da waren Wachteln, die auf dem Boden lagen. Os israelitas não precisaram nem caçar. Die Israeliten, die mussten nicht mal jagen. Tinha carne para Da comer. gab es Fleisch Eles zum podiam Essen. encher suas panelas. Sie konnten ihre Töpfe füllen. Podiam fazer churrasquinho de codorna agora. Sie hätten da daraus grillen können. Não faltava nada para eles. Es hat ihnen an nichts
gefehlt. Versículo 15. Dann Vers 15. Quando os israelitas viram aquilo, começaram a perguntar uns aos outros: o que é isso? Pois não sabiam do que se tratava. Disse-lhes Moisés: este é o pão que o Senhor lhes deu para comer. Assim ordenou o Senhor: cada chefe de família recolha quanto precisar, um jarro para cada pessoa da sua tenda. Die Israeliten entdeckten sie und fragten sich, was ist das bloß? Nie zuvor hatten sie so etwas gesehen. Mose erklärte ihnen, dies ist das Brot, das euch der Herr zu essen gibt. Der Herr hat angeordnet, jeder von euch soll so viel sammeln, wie er für seine Familie braucht. Einen Krug von 2,5 Litern für jede Person, die in seinem Zelt lebt. O maná, aquele pão do céu, era algo tão novo, tão esquisito, Und dieses Manna, dieses Brot des Himmels war etwas so Neues, etwas so Seltsames. que os israelitas não tiveram outro nome para colocar nele a não ser maná. Und sie hatten keinen anderen Namen, sie haben einfach Manna dazu gesagt. E maná quer dizer, o que é isso? Und Manna bedeutet, was ist das? Não tem uma explicação. Also es gibt keine Erklärung. Você não vai encontrar isso em país nenhum do mundo. Du wirst es in keinem Land der Welt antreffen. Em nenhuma padaria você vai encontrar maná. In keiner Bäckerei der Welt wirst du Manna finden. Em nenhuma confeitaria você vai encontrar maná. In keiner Konditorei wirst du Manna finden, Porque vem de Deus. weil es von Gott kommt. E a única coisa que você pode dizer é, o que é isso? Und das Einzige, was du sagen kannst, ist, was ist das? E maná quer dizer, o que é isso? Und Manna möchte das sagen. Não Was dá para ist das? explicar. Es gibt keine Erklärung. Ninguém pode explicar o poder de Deus. Niemand kann die Macht Gottes A erklären. gente só aceita o poder de Deus. Wir nehmen die Macht Gottes nur an. E então, os israelitas obedeceram a Deus? Und haben die Israeliten dann Gott gehorcht? Pegaram só o suficiente? Haben sie nur das genommen, was sie gebraucht Fizeram haben? do jeito que Deus mandou? Haben sie genau gemacht, wie Gott es angeordnet Na hat? sexta-feira guardaram o dobro para poder não faltar no sábado? Haben sie freitags doppelt so viel gesammelt, damit samstags nicht gefehlt hat? Quem dera eu pudesse contar uma história bonita, né? Und wie gerne würde ich eine schöne Geschichte erzählen. Sabe o que é mais interessante da Bíblia, Aber das Interessanteste in der Bibel, comparando com outros livros sagrados de outros povos, wenn wir es vergleichen mit anderen heiligen Büchern von anderen Völkern, é que nos outros livros eles escondem as falhas, os defeitos, os erros. in den anderen Büchern, da werden Fehler versteckt. Já a Bíblia não, ela é realista. Aber in der Bibel nicht. Die Bibel ist realistisch. Ela mostra os pecados dos grandes e dos pequenos homens de Deus. Sie zeigt die Sünden von den großen und von den kleinen Menschen Ela não Gottes. fantasia a respeito de nenhum líder. Und sie fantasiert nicht über irgendeinen Leiter. Ela mostra os pecados de Sie Moisés, zeigt die Sünden von Mose, mostra os pecados de Davi. zeigt die Sünden von David. Ninguém escapa. Niemand entflieht da. E por que a Bíblia faz isso? Und warum macht die Bibel das? Não é que o importante é escancarar o pecado alheio das pessoas, Nicht, weil es so wichtig ist, diese Sünde der Menschen zu zeigen, mas é escancarar o amor e a misericórdia de Deus por essas pessoas. aber die Liebe und die Barmherzigkeit Gottes für diese Menschen. Davi pecou, Deus estava lá para perdoar. David hat gesündigt und Gott war dort, um zu vergeben. Não só perdoou, que quando Davi tinha morrido, ele fala para Salomão: Und er hat nicht nur vergeben, sondern als David schon gestorben war, hat er zu Salomo gesagt, seja igual ao teu pai, sei wie dein um Vater, homem segundo o meu coração. ein Mann nach meinem Herzen. Moisés fez um pecado terrível, matou um homem. Und Mose hat richtig schlimm gesündigt, er hat einen Mann getötet. E um dia ele viu uma árvore pegando fogo e Deus dizendo: eu te escolhi. Und eines Tages hat er diesen Dornbusch gesehen, der gebrannt hat, und Jesus hat zu ihm gesagt, ich habe dich erwählt. Então o realismo da Bíblia não é sobre escancarar o pecado das pessoas, Also es geht nicht darum, um nur die Sünden der Menschen aufzuzeigen, mas escancarar um amor tão grande desse Deus que nos ama de aber verdade. diese so große Liebe von diesem Gott zu zeigen, der uns so sehr liebt. Esse amor que importa. Und diese Liebe, um die geht's. Die Por esse zählt. amor que um dia Jesus morreu de braços abertos numa cruz. Und wegen dieser Liebe starb Jesus eines Tages mit ausgebreiteten Armen am Kreuz. Versículo 17. Lesen wir im Vers 17. Os israelitas fizeram como lhes fora dito. Alguns recolheram mais, outros menos. Quando mediram com o jarro, quem tinha recolhido muito não teve demais. E não faltou a quem tinha recolhido pouco. Cada recolheu quanto precisava. Die Israeliten hielten sich daran und lasen die Körner auf. Einer mehr, der andere weniger. Doch als sie es zu Hause maßen, hatte der nicht zu viel, der viel eingesammelt hatte, und der nicht zu wenig, der weniger aufgelesen hatte. Jeder hatte genauso viel mitgenommen,
wie er für seine Familie braucht. Olha Deus operando o seu poder aí. Und schaut, wie Gott hier seine Macht zeigt. Aquele que teimou de pegar um pouco demais, Der probiert hat, ein bisschen mehr zu nehmen. quando foi olhar, a jarra não transbordava. Hat er gesehen, als er seinen Krug angeschaut hat, hat er gesehen, da kam nichts drüber raus. E aquele que pegou um pouco de menos, Und der dann ein bisschen weniger genommen hat, quando foi olhar, a jarra estava cheia. als derjenige geschaut hat, war sein Krug voll. E eu não acabei de falar que a Bíblia é sobre o amor de Deus? Und habe ich nicht gesagt, die Bibel zeigt die Liebe Gottes. E esse amor deixou tudo ficar justo ali para eles. Und diese Liebe, die hat dafür gesorgt, dass alles gerecht war für sie. Todo mundo recebeu igual. Jeder hat das Gleiche bekommen. O nosso Deus tem suficiente para todo mundo. Unser Gott hat genügend für alle. Eu lembro o testemunho de Reinhard Bonk, um grande pregador alemão, Ich erinnere mich an ein Zeugnis von Reinhard Bonke. que ele disse que quando ele era criança, Er hat gesagt, als er ein Kind war, ele estava brincando assim do lado de fora hat er draußen gespielt. e viu o irmão dele correndo já com a balinha na mão. Und dann hat er gesehen, dass sein Bruder rennt und er hatte schon was in der Hand. Uma balinha, um bombom, né? Hatte einen Bonbon in der Hand. E ele não pensou, ele não ficou com inveja do irmão. Und er war nicht neidisch auf den Bruder. Não ficou com raiva do irmão. Und er war nicht wütend auf den Pelo Bruder. contrário, ele correu para a mãe para pegar a balinha dele também. Im Gegenteil, er rannte zu seiner Mutter und er wollte auch sein Bonbon. Porque ele sabia que a mãe dele não amava mais o irmão dele do que ele. Weil er wusste, dass seine Mutter nicht den Bruder mehr geliebt hat als ihn. E que também ia ter balinha para ele. Sondern es würde auch für ihn ein Bonbon E quando geben. ele conta esse testemunho, ele diz: o nosso Deus também é assim igual minha mãe. Und als er dieses Zeugnis erzählt hat, hat er gesagt, und Gott ist genauso wie meine Mutter. Ele não é um Deus que tem uma bênção só para você e não tem para você. Er ist nicht ein Gott, der nur einen Segen hat für dich, aber nicht für dich. Ele tem para todo mundo. Er hat Segen für alle. O amor dele, a medida é igual para todo mundo. Und seine Liebe, die ist gleich für alle. Deus não tem favoritos. Und Gott hat keine Lieblinge. Deus não tem aquelas pessoas preferidas dele. Und Gott hat nicht seine Lieblingsmenschen. Se você vê alguém que parece que está sendo mais abençoado com você, do que você, Und wenn du jemanden siehst, wo du denkst, der ist vielleicht gesegneter als du, é porque aquela bênção tem um propósito. dann ist, weil Gott etwas vorhat mit E diesem o Segen. propósito pode ser diferente do seu. Und das, was Gott mit dem Menschen vorhat, kann anders sein als das, was er mit dir vorhat. E isso sim, Deus tem um propósito diferente para cada um. Ja, und das ja, Gott hat mit jedem was anderes vor. E por isso que ele dá bênçãos diferentes para cada um. Und deshalb gibt er allen verschiedene Segen. Então fique feliz com a sua bênção. Und deshalb sei glücklich mit E deinem insista em Segen. receber a sua bênção. Und halte daran fest. Tem uma deinen bênção Segen para zu você, bekommen. Es gibt einen Segen für que dich. não é igual à minha bênção. Dein Segen ist nicht A gleich wie minha mein bênção pode Segen. parecer grande porque eu tenho grandes coisas para fazer para Deus. Und es kann sein, dass mein Segen groß erscheint, weil ich große Dinge tun soll für E Gott. essas grandes coisas não são para mim, Und diese großen Dinge sind nicht für mich, mas é para abençoar os outros. aber sie sind, um andere zu E segnen. por isso que parece que Deus me dá um pouco a mais. Und deshalb kann es scheinen, dass Gott mir etwas mehr gibt. Porque ele sabe que eu não vou poder ficar com aquilo. Weil er weiß, dass ich das auch nicht behalten Eu darf. tenho que distribuir. Sondern ich soll es Eu verteilen. tenho que transferir. Und ich soll es weitergeben. Eu recebo Ich empfange es de graça umsonst e dou de graça. und ich gebe es umsonst. E você que parece que recebeu pouco, Und wenn es bei dir scheint, du hast wenig bekommen, Deus tem um propósito. Gott hat etwas damit vor. Mas ele tem para você, não falta para ninguém. Aber er hat genügend für dich. Es fehlt bei niemandem an Segen. Versículo 19. Gehen wir zum Vers 19. Ninguém deve guardar nada para a manhã seguinte, ordenou-lhes Moisés. Todavia, alguns deles não deram atenção e guardaram um pouco até a manhã seguinte. Mas aquilo criou o bicho e começou a cheirar mal. Por isso Moisés irou-se contra eles. Mose befahl, hebt nichts davon bis zum nächsten Morgen auf. Einige Israeliten aber hielten sich nicht daran und ließen etwas übrig. Am nächsten Morgen war es voller Würmer und stank. Mose wurde zornig auf sie. Olha o preço da desobediência. Und schaut hier der Preis des Ungehorsams. Deus tinha dado a ordem através de Moisés. Gott gab genaue Anweisungen durch Mose. Eu vou dar um pão diário para Ich vocês. gebe euch das tägliche Brot. É cada dia. Jeden Tag. Confia em mim. Vertraut auf mich. Gente, como é que você não vai confiar num Deus que você está vendo a nuvem, a coluna de fogo dele lá? Und wie kann man nicht auf diesen Gott vertrauen, von dem man die Wolkensäule gesehen hat? Se eu disser que Deus está presente aqui nessa igreja agora mesmo, Wenn ich jetzt hier sage, Gott ist hier gegenwärtig hier in dieser Gemeinde, eu vou ficar muito compreensivo com você se você não acreditar. dann werde ich Verständnis für euch haben, wenn ihr es nicht glaubt. Eu não vou te julgar. Ich werde euch nicht urteilen. Sabe por quê? Und wisst ihr warum? Porque a gente não pode ver a presença de Deus aqui. Weil wir Gottes Gegenwart hier nicht sehen können. Alguns de
nós podem sentir. Manche von uns können es spüren. Outros são meio bloqueados e não vão sentir nada. Manche sind etwas blockiert und werden nichts Então eu spüren. não te julgo se você não acreditar que a presença de Deus está aqui. Also ich urteile dich nicht, wenn du nicht glaubst, dass die Gegenwart Gottes hier ist. Agora, o povo de Israel, Aber das Volk Israel, aquela turma que viu uma coluna de fogo de noite, diese Truppe, die eine Feuersäule gesehen hat uma bei Nacht nuvem acompanhando eles, und eine Wolke, die ihnen vorausging que ouviu a voz de Deus falando com Moisés na nuvem, und die Stimme Gottes gehört haben, wie Gott mit Mose geredet hat in der esse Wolke. povo não tem desculpa. Dieses Volk hatte keine Entschuldigung. Então, se Deus falou contigo, você não tem desculpa. Also wenn Gott mit dir geredet hat, dann hast du keine E se Entschuldigung. Deus te deu uma ordem, obedeça. Und wenn Gott dir etwas angeordnet hat, dann gehorch. E se essa ordem tem a ver com confiança, confie. Und wenn diese Anordnung etwas mit Vertrauen zu tun hat, dann vertraue. Deus não é um político que não pode cumprir aquilo que prometeu. Gott ist kein Politiker, der nicht versprechen kann, was nicht halten kann, was er versprochen hat. Deus não é um ator de filme que fala uma coisa que não é verdade. Und Gott ist kein Filmstar, der nicht macht, was er gesagt hat. Quando Ele manda, Ele provê, Ele guarda você. Wenn er verspricht, dass er auf dich aufpasst, dann tut er das. E aqueles que desobedeceram, Und die nicht gehorsam waren, guardaram o maná para outro dia. die haben Manna aufgehoben für den nächsten Quando Tag. abriram a jarra, Und als sie den Krug geöffnet haben, estava fedendo. dann hat es gestunken, Porque Deus não está naquele negócio. weil Gott nicht da drin war. São aquelas pessoas que não confiaram em Deus. Das waren die Menschen, die nicht auf Gott vertraut E eu haben. vejo dois problemas aí. Und ich sehe da zwei Probleme. Pessoas que não confiam naquilo que Deus está dizendo. Menschen, die nicht darauf vertrauen, auf das, was Gott Você sagt. não precisa guardar para amanhã, porque amanhã eu vou prover de Du novo. brauchst nichts aufheben für morgen, denn morgen werde ich wieder für dich sorgen. E de novo, Und wieder. e de Und novo. wieder. Porque eu sou Deus, Weil ich Gott bin. eu tenho poder, Ich habe Macht. e eu te amo, Und ich liebe dich. e eu cuido de você, Ich passe auf dich auf. e eu tô hoje com você, Und ich bin heute bei e eu vou estar dir. lá amanhã, Und ich werde morgen bei e dir sein. depois de amanhã, Und übermorgen. todos os dias da tua Und vida. jeden Tag deines Lebens. Então confie em Also mim. vertrau auf mich. Se você não confia, as coisas estragam para você. Und wenn du nicht vertraust, dann werden die Sachen schlecht für E dich. para aqueles que não confiaram, o maná estragou. Und die nicht vertraut haben, bei denen wurde das Manna schlecht. Vale a pena confiar em Deus. Von daher, es lohnt sich, auf Gott E zu não vertrauen. vale a pena tentar ajudar Deus nesse caso. Und es lohnt sich nicht, Gott zu helfen. Olha, Deus disse para não guardar. Also Gott hat gesagt, man soll es nicht aufheben. Mas vai que Deus vem de Deutsche Bahn e ele se atrasa amanhã e não tem pão. Aber wenn Gott sich morgen irgendwie verspätet und wir morgen kein Brot bekommen, Então é melhor guardar um pouquinho, né? dann ist es doch besser, wenn ich ein bisschen aufhebe. Deixa ajudar Deus. Lass zu, dass ich Gott ein bisschen helfe. Aquilo que Deus disse que está cuidando, Ele está cuidando mesmo. Aber wenn Gott sagt, er sorgt dafür, dann sorgt er Então não dafür. se meta naquilo que Deus disse para você não se meter. Von daher misch dich da nicht ein, wenn Gott nicht gesagt hat, du sollst dich einmischen. Não põe a sua mão naquilo que Deus não disse para você pôr a mão. Tu deine Hand nicht irgendwo rein, wo Gott nicht gesagt hat, du sollst da mitmischen. Deus também quer que você tenha limites. Gott möchte, dass du Grenzen hast. Não deixa a coisa estragar. Lass nicht zu, dass die Dinge verderben. Versículo 31. Dann Vers 31. O povo de Israel chamou chamou o maná aquele pão. Era branco como semente de coentro e tinha gosto de bolo de mel. Die Israeliten nannten die Körner Manna. Sie waren weiß wie Koriandersamen und schmeckten gebacken wie Honigkuchen. Poxa, deu vontade agora, viu? Da kriegt man richtig Lust drauf. É muito ruim ler esses textos quando você está em jejum. Es ist schwierig, die Texte zu lesen, wenn du gerade fastest. Esse tal de maná tá sorrindo para mim, viu? Also dieses Manna ist, als würde es mich anlachen. O que Deus proveu para eles Womit Gott sie versorgt hat, era bom, das war gut, era suficiente, es war genügend ainda era gostoso. und es war auch noch gut, es hat gut geschmeckt. O que o mundo tem para te oferecer muitas vezes pode ser gostoso no começo, Und was die Welt dir zu bieten hat, das kann am Anfang sogar gut erscheinen, mas amarga no final. aber am Schluss ist es bitter. Deus é cuidadoso com aqueles que Ele ama. Und Gott sorgt für die so achtsam, die er liebt. Mas vamos voltar um pouco no texto. Aber gehen wir ein bisschen zurück im Text. Lembra como esse negócio começou? Erinnert ihr euch, wie das angefangen hat? O povo de Israel estava reclamando de novo. Das
Volk Israel hat wieder geklagt. Ah, se a gente estivesse no Egito. Ah, wenn wir in Ägypten wären. Ah, quando eu era do mundo. Ah, als ich von der Welt war. Ah, quando eu vivia assim, dessa Ah, als maneira. ich so und so gelebt habe. Ah, antes de eu aceitar Jesus. Bevor ich Jesus angenommen habe. Antes de eu receber Jesus na minha vida. Bevor ich Jesus in meinem Leben angenommen Ah, antes de eu ter essa vida intensa de oração. habe. Bevor ich dieses intensive Gebetsleben Porque eu sei, hatte. é verdade, a gente às vezes quando entra numa dimensão de buscar muito a Deus, Ja, und das ist so, wenn wir wo reingehen und wenn wir sehr nach Gott suchen, tem duas coisas que podem acontecer. dann können zwei Dinge geschehen. O próprio Deus pode te testar, Gott selbst kann sein, dass er dich prüft. ou Satanás começa a arrancar os cabelos e fica desesperado. Oder Satan reißt die Haare aus und wird ganz verzweifelt. Eu nem sei se Satanás tem cabelo, tá? Also ich weiß gar nicht, ob er Haare hat. Não me importa, não me interessa. Das interessiert mich auch nicht. Eu não quero ver a cara dele. Ich will sein Gesicht gar nicht. Se eu ver a cara dele, eu quero dar um chute nele. Wenn ich ihn sehe, würde ich ihn gerne kicken. Não, Jesus é que vai pisar na cabeça dele. Mas eu Aber quero... das macht Jesus. E é verdade que nesses momentos que a gente tem a nossa fé chacoalhada por Deus ou pelo diabo, Und in diesen Momenten, wo unser Vertrauen erschüttert wird durch Jesus oder durch den Teufel, a gente começa a pensar, da denken wir, vale a pena? lohnt sich das? Vale a pena eu servir esse Deus? Lohnt sich das, diesem Gott zu dienen? Vale a pena eu confiar? Lohnt es sich zu vertrauen? Valeu a pena ele ter me tirado do Egito? Lohnt es sich, dass er mich aus Ägypten herausgeführt hat? Continue confiando. Aber vertraue weiter. Continue ouvindo. Höre weiter. Faça como o profeta que disse, Mach wie der Prophet gesagt hat. eu elevo os meus olhos para o Ich monte. erhebe meine Augen zu den Bergen. De onde me virá o socorro? Woher kommt meine Hilfe? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Meine Hilfe kommt vom Herrn, der Himmel und Erde gemacht Teu hat. socorro virá do Senhor. Und deine Hilfe wird vom Herrn kommen. Ainda que esteja doendo, Auch wenn es schmerzt. ainda que pareça que vai dar tudo errado, Auch wenn es scheint, als ob alles schlecht läuft. Deus está lá com você. Gott ist bei dir. Ele está presente. Er ist gegenwärtig. Quando Jesus veio à terra, Als Jesus auf die Erde kam, os profetas disseram que o nome dele seria Emanuel, haben die Propheten gesagt, sein Name soll Immanuel sein. que quer dizer Deus conosco. Das heißt, Gott ist mit uns. Por esse nome Emanuel, parece que tem a palavra maná lá dentro, não tem? Und Immanuel, da scheint es als jetzt Manna in diesem Wort. Nosso Jesus é o nosso maná. Also unser Jesus ist E unser quando ele Manna. estava para ir embora, Und, komm, quando ele estava para ir embora, und als er kurz davor war zu gehen, ele fez uma promessa: hat er ein Versprechen gemacht. estarei convosco todos os Ich dias. werde bei euch sein A alle Tage. minha presença não vai faltar para Meine vocês. Gegenwart wird euch nicht fehlen. Mas somos feitos de carne, Aber wir sind aus Fleisch gemacht. somos falhos. Wir haben Fehler. Ah, Deus, a minha bênção está demorando. Aber Herr, mein Segen, auf den muss ich so lange warten. Tem 5 anos que eu estou orando Seit 5 Jahren bete e ich. esse negócio não aconteceu ainda. Und bisher ist es immer noch nicht geschehen. E eu até recebi profecias. Ich habe auch schon Prophezeiungen E tá demorando. Aber es dauert so lange. Vou te contar uma coisa. Ich werde was Eu erzählen. recebi a profecia do meu chamado missionário em 1999. 1999 bekam ich die Berufung, dass ich in die Mission E gehen eu würde. fiquei tão alegre. Und ich war so glücklich. Fui direto ao pastor de missões da igreja. Ging direkt zum Pastor, der für Mission zuständig war Ô, in der pastor, você Gemeinde. sabe, eu recebi o chamado, né? Und ich habe zu ihm gesagt, also ich habe die Berufung bekommen. Estou pronto para ser enviado. Ich bin fertig, kann geschickt werden. Já preenchi minha ficha lá, todo o meu relatório, né? Schon alles ausgefüllt. Então, sou agora um candidato a missões. Also ich war fertig, ich wollte in die Mission gehen. O pastor virou as costas e nem me deu bola. Und der Pastor hat mir den Rücken zugedreht, hat mir gar keine Aufmerksamkeit E geschenkt. depois veio um outro pastor de missões. Danach kam ein anderer Pastor für die Mission. E ele era muito tradicional. Er war sehr traditionell. Não, eu não envio solteiros. Er hat gesagt, nein, ich schicke keine Ledigen. E eu pensando, o que está acontecendo? Und ich dachte, was passiert da? Deus me chamou? Gott hat mich gerufen, Eu berufen. então mudei de cidade, Dann bin ich umgezogen in eine fui para a Stadt. capital do Brasil Ich ging in die Hauptstadt von Brasilien. e fui naquela nova igreja, avisei o pessoal que eu tinha chamado missionário. Und dort in der neuen Gemeinde habe ich wieder gesagt, ich habe eine Berufung für die E o Mission. pastor nem ligou. Und auch da war es dem Pastor ganz egal. Eu casei com a minha esposa que já era missionária na África. Dann habe ich meine Frau geheiratet, sie war dort mal schon Missionarin in Afrika. Fomos até o pastor, Dann gingen wir zum Pastor, dissemos que queríamos ir para a China. haben gesagt, wir wollten gerne nach China gehen. O pastor deu um sorriso, apertou a mão da gente Und der Pastor hat gelächelt, hat unsere Hände gedrückt. e não aconteceu nada. Und es ist nichts geschehen. E eu cheguei até a ficar tão preocupado com aquilo Und ich war dann irgendwann so besorgt darüber. que eu desanimei. Und dann war ich ganz entmutigt. Que havia a possibilidade de fazer um concurso público para ser funcionário público lá no Brasil. Und ich hätte einen Test machen können, um eine Anstellung zu bekommen, eine staatliche Anstellung in Brasilien.
E eu então já estava pronto, já ia me inscrever para fazer aquele concurso. Und ich war dann schon bereit, ich wollte diese Prüfung machen. E estava animado porque se eu passasse naquele concurso, o salário ia ser maravilhoso. Und ich war begeistert, weil hätte ich diese Stelle bekommen, hätte ich ein sehr gutes Gehalt bekommen. Mas quando Deus tem um propósito na sua vida, Ele não deixa você estragar esse propósito. Aber Viu? wenn Gott was ein Vorhaben hat in deinem Leben, dann lässt er nicht zu, dass das irgendwie beschädigt wird. Você pode até arranhar o propósito um pouco, Du kannst es nur ein bisschen zerkratzen, você pode dieses até sair Vorhaben. sangrando tentando arranhar o propósito, Und du kannst vielleicht sogar bluten und es kann irgendwie ein bisschen schief gehen. mas quando Deus tem um propósito e promessa para você, Aber wenn Gott Versprechen hat und wenn er etwas vorhat mit dir, você vai numa direção, dann gehst du in eine Richtung, a direção que não é de Deus. in eine Richtung, die nicht von Gott ist. E sabe o que Deus faz? Und wisst ihr, was Gott tut? Ele te puxa de volta para o propósito dele. Er zieht dich zurück in sein Vorhaben, Nem que ele tenha que te chacoalhar. selbst wenn er dich schütteln muss. Aí um belo dia eu estava lá na minha casa em Brasília, no Brasil, Und an einem schönen Tag war ich dort bei mir zu Hause in Brasilien. dormindo o sono dos justos. Ich habe den Schlaf der Gerechten geschlafen. E aí eu me vejo num prédio muito alto. Und dann sah ich mich in einem sehr hohen Gebäude. E tinha alguém do meu lado. Und da war jemand bei mir. E passa um avião ao lado do nosso prédio. Und dann ist ein Flugzeug vorbei an unserem E Gebäude. aquele avião passa tão rápido e bate e explode no outro prédio na minha frente. Und dieses Flugzeug ist an uns vorbei und ist aufs andere Gebäude draufgeflogen und da ist was explodiert vor mir. Barulho assustador. Und es war ein sehr lautes Geräusch. Uma cena assustadora. Und es war eine erschreckende Szene. E aí a pessoa que estava do meu lado, Und die Person, die neben mir war, eu descobri que era um anjo, ich habe bemerkt, dass es ein Engel war. ele fala para mim: Er sagt zu mir, então você não vai mais para missões, é? also dann gehst du nicht mehr in die Mission. Você vai então buscar aquele emprego que paga bem? Wirst du also diese Anstellung annehmen, wo man gut verdient? É isso mesmo que você vai fazer? Ist das, was du tun wirst? Você vai desobedecer a Deus? Wirst du Gott ungehorsam sein? E você então acorda assustado. Und dann wachst du erschrocken auf. Você sabe que você estava diante do anjo do Senhor. Du weißt, du warst vor dem Engel des Herrn. E a única coisa que eu pude fazer foi contar o sonho para minha esposa e dizer: não vou mais fazer o concurso. Und das Einzige, was ich tun konnte, war, das meiner Frau zu erzählen. Ich habe gesagt, ich mache bei diesem Test nicht Recebi o mit. chamado em 1999. In 1999 wurde ich berufen. Em 2013 estava pisando na África para a glória de Deus. Und 2013 ging ich nach Afrika zur Ehre Gottes. Pode ser demorado para você, Und es kann dir scheinen, dass es lange dauert. mas o tempo de Deus é perfeito. Aber die Zeit Gottes ist Ele perfekt. sabe o que está fazendo. Er weiß, was er tut. Tanto que sabe que nos primeiros 2 meses que eu estava lá, Und er weiß es, denn in den 2 ersten Monaten, als ich dort war, eu ainda não falava francês. habe ich noch nicht Französisch geredet. Eu não falava nenhum dialeto africano. Und ich konnte auch den afrikanischen Dialekt Eu nicht. mal entendia a cultura daquele povo senegalês. Und ich habe kaum was verstanden von dieser Kultur in Senegal. Mas aí me convidaram para pregar na igreja que eu congregava ali na África. Und dann haben sie mich eingeladen, dort zu predigen, in der Gemeinde, wo ich teilgenommen habe. E eu preguei coisas que não se pode pregar na frente de muçulmanos. Ich habe Dinge gepredigt, die man nicht vor muslimischen Menschen predigen Mas kann. tudo que eu preguei está na Bíblia. Alles, was ich gepredigt habe, war in der Bibel. Tudo que eu preguei era verdade. Alles, was ich gepredigt habe, war E a Wahrheit. Bíblia diz que conhecereis a verdade vos libertará. Und die Bibel sagt, wenn ihr die Wahrheit kennenlernt, dann wird sie euch befreien. E aí termina o culto. Und nach dem Gottesdienst, Na quarta-feira a gente tinha um culto de oração. Mittwochs hatten wir einen Gebetsgottesdienst. E aí um senhor se levanta. Da ist ein Mann aufgestanden Ele já estava frequentando a igreja. und er war schon Mitglied in der Gemeinde, Ele não era crente. aber er war kein Christ. Ele era muçulmano. Er war Muslim Ele era professor de árabe na faculdade. und er war Arabischlehrer E an ele, der Uni. o pai dele era também imã numa mesquita. Und sein Vater war Imam in der Moschee E ele também era feiticeiro. und er war auch Hexer. Mas aí, quando a gente está para terminar o culto de oração na quarta-feira, ele pede a palavra. Aber als das Gebet schon geendet hat, mittwochs, wollte er was sagen E ele diz: und er hat gesagt, eu estava domingo aqui ich war am Sonntag hier, e eu ouvi a pregação. ich habe die Predigt gehört. E a pregação tocou meu coração. Und die Predigt hat mein Herz berührt. E hoje eu quero entregar minha vida para Und Jesus. heute möchte ich mein Leben Jesus übergeben. 14 anos, 14 Jahre, desde o chamado,
Zeit der Berufung. Eu quase desisti. Und fast habe ich O aufgegeben. anjo teve que gritar no meu ouvido. Und der Engel musste in mein Ohr schreien. No sonho eu vi um avião explodindo. Und im Traum habe ich gesehen, wie ein Flugzeug explodiert ist. Deus me trouxe de volta para o propósito Und dele. Gott hat mich zurückgezogen in sein Vorhaben. E o propósito começou a se cumprir ali. Und sein Vorhaben hat angefangen, sich da zu Aquela erfüllen. conversão que parecia impossível. Diese Bekehrung, die unmöglich erschien. Um homem tão letrado ali no islamismo dele, Ein Mann, der so drin war im Islam, que era impossível de converter. es schien unmöglich, dass er sich Mas quando bekehrt. você está dentro do propósito de Deus, o impossível se torna possível. Aber wenn du auf dem Weg bist, den Gott mit dir hat, dann wird das Unmögliche möglich. E depois, 10 anos depois, foram tantos milagres, tantas pessoas curadas. Und 10 Jahre später gab es so viele Wunder und so viele Menschen wurden Mais de geheilt. 1.500 pessoas convertidas. Über 1500 Menschen haben sich Porque bekehrt, eu parei de desobedecer e resolvi obedecer a Deus. weil ich aufgehört habe, nicht zu gehorchen, und ich habe Porque eu parei de gehorcht. reclamar e resolvi esperar o tempo certo de Deus. Weil ich aufgehört habe zu klagen, und ich habe gewartet auf die O richtige tempo Zeit perfeito Gottes. de Die Deus. perfekte Zeit Gottes. Vamos então para o versículo 35. Gehen wir zum Vers 35. Os israelitas comeram maná durante 40 anos, até chegarem a uma terra habitável. Comeram maná até chegarem às fronteiras de Canaã. Die Israeliten lebten 40 Jahre lang von Manna, bis sie an der Grenze Kanaas besiedeltes Land erreichten. Olha como esse Deus é fiel. Also schaut, wie treu dieser Gott ist. Sustentou eles com um pão miraculoso por 40 anos. Er hat sie 40 Jahre lang mit diesem wunderbaren Brot versorgt. Não foi 40 Es dias. waren nicht 40 Tage, Não foram 40 horas. es waren nicht 40 Stunden. Foram 40 anos do deserto. Es waren 40 Jahre in der Wüste. O deserto não tem comida, In der Wüste gibt es kein Essen, não dá para plantar. man kann nichts É difícil anpflanzen. até criar os Es animais. ist auch schwierig, dort Tiere zu halten. No deserto nem todo lugar tem água. Und nicht an allen Orten gibt es dort Wasser. Mas o pão de Deus para sustentar aquele povo estava com eles todo dia. Aber das Brot Gottes, um sie zu versorgen, war jeden Tag für sie da. Quem resolveu confiar no Senhor aproveitou daquele pão. Und wer entschlossen war, dem Herrn zu gehorchen, für den war dieses Brot gut. Quem desistiu e voltou para o Egito, voltou para a escravidão, perdeu. Und wer aufgegeben hat, wer zurückgegangen ist nach Ägypten, wer zurückgegangen ist in die Sklaverei, der hat verloren. Então, meu irmão, se estiver apertado para você, Also Geschwister, wenn es schwierig ist für não euch, desista de confiar em Deus, não. hör nicht damit auf Gott zu vertrauen. Não desista de Deus, não. Hör nicht auf, verlass Gott nicht. Porque Deus não desiste de você. Denn Gott gibt dich nicht auf. Mas o tempo de espera é um tempo importante. Aber die Wartezeit ist eine wichtige Zeit. Sabe por quê? Und wisst ihr warum? Se eu tivesse sido enviado por Deus em 1999, Denn wäre ich von Gott geschickt worden, 1999. eu era um garoto imaturo. Ich war ein unreifer Junge. Eu ia fazer muita besteira no campo Ich hätte so missionário. viel Unsinniges gemacht in der Então, ser Mission. enviado 14 anos depois me ajudou a ser um homem mais maduro quando eu fui. Also, dass ich 14 Jahre danach geschickt wurde, da war ich ein reiferer Mann. Eu passei muita tribulação na África. Und ich ging in Afrika durch viele Eu vi Schwierigkeiten. minha esposa adoecer e quase morrer. Meine Frau wurde krank und ist fast gestorben. Meus filhos pegaram malária e quase morreram. Meine Kinder bekamen Malaria und sind auch fast Eu uma gestorben. vez estava numa casa em que o pessoal da feitiçaria cercou a casa e queria apedrejar a gente. Und ich war mal in einem Haus und die Leute, die Hexerei gemacht haben, waren um uns herum und wollten uns steinigen. Pelo menos uma vez a polícia ameaçou me prender também. Und einmal hat auch die Polizei angedroht, dass sie mich gefangen nimmt. Quem me conhece sabe que eu não conto essa parte ruim, mas aconteceu muita coisa ruim na Und África. wer mich kennt, weiß, dass ich diese schlechten Dinge kaum erzähle, aber ich bin durch viele schwierige E se eu Situationen fosse gegangen. para lá tão imaturo como eu estava, eu voltava para o Brasil. Und wäre ich so unreif dorthin gegangen, wäre ich direkt zurück nach Brasilien gegangen. Então o tempo que você espera, Deus está te preparando. Von daher, die Zeit, in der du wartest, in dieser Zeit Deus está te fazendo bereitet mais Gott dich forte. vor. Gott macht dich stärker. Você vai estar mais forte quando chegar o momento. Und du wirst stärker sein, wenn der Moment kommt. E enquanto isso, Deus te sustenta com o maná espiritual Und dele. bis dahin versorgt Gott dich durch sein himmlisches Ele está Manna. todo dia presente. Und er ist jeden Tag gegenwärtig. Eternamente presente. Er ist ewig gegenwärtig. Ele é o teu presente. Er ist dein Ele Geschenk. cuida de você Und er passt auf dich auf suficientemente. mit allem, was du brauchst. Cada dia. Jeden Tag. Ele não deixa faltar. Er lässt dir an nichts fehlen. Você está pronto para confiar nele? Bist du bereit, ihm zu vertrauen? Amém? Amém?